Assalamualaikum warahmatullahi sayang. Ahri jang pahcitana. Lun coba karang haba megang. Bacur meriwang ta salin haba. Hati lun sedih, pikiran memang. Ulehan tenang, uro katka. Sidih di kampung, jadeh mak megang. Ulun melanglang, hino di kota. Meno ke kamu di anak lajang. Demi berjuang, hati merana. Bahpih meno, hati melapang. Udip dalam perang, citka biasa. Di uring lain, pajuh si rendang. Bak uro mak megang, ngen keluarga. Memacam menu, laju gehidang. Cukup tat senang, sambut puasa. Bahagia hati, dum awaknya senang. Lawak si rendang, kuah boh kala. Saboh keluarga bercanda riang. Adik ngen abang begaru poma. Cukup tak beda nasib ulun sayang. Lun cum si rendang, rumah tetangga. Takalan cipi, bakrak mepajang. Hana sohidang, lagi gop kakak. Di muka poma, pingan lun pandang. Teingat wadenyan, ubit barasa. Masakan poma, mehet melanglang. Hana berendang, walau cuma sirah. Menolon rasa, tiap tun mak megang. Udip melanglang, tinggai di kota. Hai biasa, warih dum sayang. Kuah si rendang, hantom lun rasa. Lun wo kampung, lebih lem memang. Adik ngen abang, citka hana. Tema di poma, awai ku pulang. Leh masa perang, tsunami dekat. Walau pih meno, udip melanglang. Sabi tak senang, wate lon rasa. Udip lagi nyo, hana bergoyang. Na sahabat rakan, si batang kara.
Beda dengan gop uro mak megang. Naso hidang gampung ngen kota. Di ulun tuan cukup tak sayang. Gampung ngen kota cit sama saja. Memada ohno habalun karang. Katrit lun simpan di dalam dada. Lun laki ampun bakpo penyayang. Gasih ngan sayang sabi